ngasidi nang aigi thamoigi maribusu puduna chatkiba matamdi halaklaro amuk laklaro mikupto ngasigi mikup asida nang aigi nuksibagi maribusu lakidare inakta ukidare ahenbai wakhalda chatkhrabi nangbu ningsing lelhore aigi punsi ningsing mana olare aibu hanjin ubikro matam kaugi lairembiyo ningsing mamabusu ifamdagi settuna thamoigi maichakni khanglibani nangbu ningsing leplaro mitmangda yengjagi nangbu mausagum imitse pena turelgi ijelgum maning tambi alepang khangdrabi thamoini nangdi laihore aigi punsidi angawba leichilda pangkak oiduna hongba naiba miyoibagi khongchatsida hongkhre nangdi lamlanbi kanhagi wakhalda hongkhini khanglamlaba thamoida nangi nungsiramoi aigi thamoisina matam mana chatkrabada chatkhre asidi nang aigi thamoigi maribusu puduna chatkiba matamdi halaklaroi amuk laklaroi mikupta